Sana uringe mutegeri wa Meru TV, a very beautiful morning. Kire thare akura mbere ukumba kwithirwo kiwatana na batukire Meru TV rukiri wambita muthoni wa KIRIAMANA ikirukite ndaika 13 ake nyuma ya ile cherukire kumba kwithira chikiro amakune ndi kwene thare ngiro karika nyuma no chererie ndu utechereri muno. Karibu sana akiri Meru TV rukiri ni mwambita muthoni wa KIRIAMANA mitandao yetu yo kinyanire Facebook na kinya YouTube atuikuo ya Meru TV Kenya na rikana kinya twariria ukulukire namba yetu ya SMS ni 0748 918 kenda twaraniria tuthome tumenye na nkuru kitu tiri tukomba kuthira kinya tukiwirirwa mibango kathomba ira tukomba kuthira atwikuretira ndakwirira mworoto yetu abatu ni utiro kuthoma ukumenya na kinya no kuwirirwa mibango kathomba ira tukuretira ontuku otentuku ya kuluka utithare ya kuluka no tindaika ya kuluka wothi atrite Meru TV ututhomete utimenyete na kinya utiwiritwe kirige tunjige tuke bithatu Meru TV rukiri kana mubango ya turinge metu gwatanirite na murembo kumenyekana ya LISPER KARIMI urani mwambiriri wa gwataniro ikumenyekana ya yana iriwa you are not alone kema antu yaro kulukire membi ya maumu membi mantu ya ukenera you are not alone ndira kaoita kakaomira kanendero toro abomba kwithira boy kuumira LISPER aikwira atri otewenka kithaira kaita akomba kwithira gakiuma no ntukwina antu barabumbike kwithira buki watanira bwa karandinthi bukambio twira ntaira ya mantu kathomba yare yethirite yagita na mbere kinyandira nterecha kwenu ntano tiari no kachitite na mbere kumba kwithira chikiongeleka twaburikania bote bwinka no ntukwina ngwataniro irabumbike kugwatanira abi na cio na bwatira antano ichiare ichikumba kwithira achi kinyamu icho kinyandira kana gakale egotwika nende egatikumba kwithira gakiona intobira gakubatara akaita karako kamweri wakarikania you are not alone ukarekaga hata chukuru kagwate njera akenda utiro turo bwako ibukumba kwithira abwe chenchi atwina Madam LISPER ndakwiro ringi ni mwambiriria ongwatani ule kumenyekana ya yana ni short form ya you are not alone kana Kimeru otewenka right. Karibuni sana atumbe kwithira tukiaraniria na nweno tukwina kinya mibango kathomba irombete kwithira akibanga na kwina kinya CSR akana antuku kya thoma mbura yarakubanga banga kenda utira nende uwe na barabangi bakumba kwithira bakigunika na njire imwe kana irengi imwe kanya tukethie akenda kinya tukiaranire twaraniria atukimenya na Madam LISPER. Akaribu sana kiri Meru TV. Asante. Ailia kamera yake mutegeri wa Meru TV mwiriritore yaku na araumete na nindibyo ngomba kwithira ukibwithia. Sawa asante sana mugeni ya Meru kwa marita mbita wa KARIMI LISPER mwari wa Meru but specifically mpendete kugana rambu mete wetu iruirirwa rera ya nawe nonkuririte ndena organization egutetheria antu egutwa you're not alone na you're not alone ni kana tukwenda gukuria na nkuritie but twameambirie 2021 yes iro you're not alone yambirie Madam LISPER endera wikura akiri ne ku mwarimu rera kura kene mbyo kwenda kwa turuni kwena ntukwemo wana mwira onde na ukura anthome mpa mtu fulani lakini kinyambere ntwika mundaitari inkwenda kuthira ndi mtu ra gutetheri maybe the community mtu ra kwa ile kana kara maybe nyakati winina kara kati uchiumba wikura kana we mwana munini ni watu wanakia mantu je nenda kwa wakili aya eu ndio ndenda but ndiko thia high school ndaga interest ya kuthithia hospitality manto ja kuruga uringi ombira ntithithia kosi uturingi kuthurana but as ora maisha jendere ndeja kwithiria kosi randa thithiri school ndetere kuthithia king bona degree but ntamitumira ndathithire to internship because nande before ndira school ironda amberie manto ja ku give back to the community. Okay. Madam LISPER andingera nende otwira wambirie organization ye kwigwitwa yana you are not alone bombere ne atawakirire wambirie kuthwanira ritwa ria you are not alone. You're not alone ritwa unda kamera up na leo 2020 actually around this time March. There in a lot of
mental breakdowns. Wow. Na negintu antu batiarairia muno sana. And then ndageria ku commit suicide. So I was nkari in there somewhere and then a laptop nda ritwa You're Not Alone riambejira riu kutari na chat GTP angambi ko the name yambejira nkorone ndandika ki laptop ndandika You're Not Alone ndamwira why You're Not Alone tijeni atanga gutetheria I don't know of what use you're going to be to me but with time kamenya urai tukawak na ugo. Yes. So later 2021 nkari in the two with a friend ndamwira I have a name. I have a name na rietwa riu nande ithaire keja gwitanguge. The reason gitumi kiu ni njuno raia na antu baba ingi waria mtu ukarealize ukaja kuona ti wenka ugukurukira thina actually waria mtu ukona ya ukairinga akuinye wiringa mpe ukore na nikina ndindira ndiriga uria nkuigwa na mtu uju ena thina nene nkurukie kwa. And then ndona nteninka other people kwe antu bangi ba go through na tebo ega wethera ukigwaga through mantu za maingi we wenka it is okay kwaria na ndi basically batu kwenda ku create that safe space ya antu kweza kwaria either men kaninya akuru kanari bumba kweza gutwarira na tumba gutethania. Anyumene au before 2021 ni ndio gita ndari skuru ndari iro ndathithia diploma kwa Meru National Polytechnic ndari skuru and then ande iro twa form kiama a movement eta he for she campaign na 2020 yes 2020 covid ejire match to ana ndona ante karanja ndachoka makutano nande around July na arora iro nande twambiririe he for she campaign twambiria because by then Meru County tware top 3 teenage pregnancies. Yes. Covid kuja nande tuona the best way batu tumba kuthithia itutumire sauti chetu actually ndikana ntukwembera uni kwariria antu baba inge yari rira twathithire mucemano jo tujo ambere ndariria antu motha antu 500 ndastuki ndatetemi tonto ntathithio ukaire but nande iro ndejere ndamenya kumbe kwaria gwakwa through kwaria ingutetheria antu be ingutetheria antu bange ko before that twari na kiama geta he for she campaign ekinya at some point nande gukinya 2021 nande twa tonto projects ira twari achichi ari tukutigana cho rugalemi continue but nande in a different way twetethairia na bare but now community at large tonto itu ategere talent management na mental health till today mbararia about mental health because igento oni nkorokirite na imbije what people go through riraba bagukurukira ki mental health. Apart from werende kwithira wina mental breakdown na ritwa ria You Are Not Alone ario bakwithira rikuira na in future wamba kwithira ugituma kana ukibwithia ya organization ni mbingi yombere kwithira ki inspire akwambire this organization. Actually ndenda ometa ritwa ria mami okwa. Wow. Mary Kagori Foundation. Because my mother kwa apasile I think they high school. They high school. Na she was a giver. Ari mtu kuweza na ari mtu gutethania sana. So rira ndairia mtu wijene na mantu jatambira sama yomba kundimiti na we. Na ndinonga twethithia ke branches bikirai ke branches imwe Mary Kagori bra. But inspiration yekwa emantu za jonde imami wakwa ari mtu mutethania na inkurika na agekuwa narwa runene age pass ambirire mwari ko kethera kwe kintu ndagutigira imurungu be kind kwa kind na kimero na be kind tethaniria inya otethia mtu naro rojo akhuruma rekana nwe ukamucokeria na ubaya mutetherie na ankwere mbezete go struggle na gintu kiu because maitetera maingi utethairia mtu kana ugatetheria mtu tu out of that goodwill antu boy baba za gukuthithiria mantu fani apo baadaye. Na ndi but ndarikanura mathe ambiriri nya mtu eza kuthithiria gintu giki mucokeria na bwega kaire kikurikira atagikara kina mwankie mutoni ubibiria yugite ni wambirire I think that is the source
of me but inyora ndamona agitetheria ntunturene aringi kweza na agatigwa atinakyo but bibilia uganja rere nenkanaira ire nenkanaira no thari minkuruki ne yawa ko utiro twaga so I live in that enda tukwari no mantu jegie akumenyere mwingi kana kumenyera mwingi kana kinya gutetheria mwingi igichomba social advocacy akiwe we LISPER na mwambiriria wa you are not alone imaanisha hata kiwe social advocacy kioni ni ndakora kimiro ni gutetheria community especially be marginalized bara kuona teka batena resources iria chiria kwinabo for example Tamar Sabet Turkana but nande jake women ikethura batwe women twethara turi lesser sorry to say this in the community kana in the society so iko make sure policies iko thithwa especially ke the young people ke communities too iba kumba guthetherwa in different ways ke social changes social advocacy policy making strategies system yongwa system ya Kenya kana system ya Meru Uganda about a certain people ekuru a youth Uganda people living with disability tontonya people living with disability they are very dear to my heart Uganda about them endene kiringwataniro eku ya ayana kana you are not alone akwina mantera wailire no rona kwina mantu muno yatukumba kuthira kibwithika kana ya kubwithika pura ayatibaterium for example tukiarire mimbi kinya FGM tukariria early pregnancies kwina mantu key issues ira wailirio chira nani ki yana kana ndira nkambiriria my organization yayo nkomba kwithira angitigira yakumba kwithira yekinyanira pura kubateri riambere ni teenage pregnancies and about the moment mtona mwana moni community kuimujukaya na yare kana nawe na kuonekana twenwe mtu ugote na uteo mtu maana so ngatrima na tontude na cases iria ndena church ya anabatini I work with them bitana yanabo mwangato akinyata place nkona mwana ozo ari akinyetie na ndino waigwatire njara because kwe school ito Greenland kanyakine either specifically yana batin mothers na kwero 2024 twetere around bejo kayana about teen mothers na bageta bakothoma high school na ndi gweta school ure na ndetre ndetandetheria kana tonto tekande na uwezo bubwinge kana na ndi kare ka unkamenya na mwanowe na kathiria school na nditha ingo genko muchira because atare able kuona grade njega komuke technical komuke tathitha diploma kana certificate yewe but ingo chwa fans urambumba mwana omba gutonya ikenda na ndi etenya thithia beauty tondarende kuthithia beauty uramba gwetaka thithia beauty course yewe and then ikenda omba kuimenyera na amenyera mwana ojo amenyera family yake and then also FGM ndadugana yete kumero but it is there area and how ratumba gutethaniria na nini yeze ikwaria na chiefs na sub chiefs tontupo ibaba ije what is going on ke community rebario na reu ke tweke he for she itwa wakire na bona indonere gitango ge but some places ikwaria na lot of resistance actually ndirera mtu goro ntumba kugora twerere twetere twengwa some places nte uga naro arafu ndai mbeza they were very resistant about it na batwenga batora baba bukaja boira ribeto manto tajeko wow so you see it is ikentokiria kireo na ikentokiria ke like a norm ikentokiria ntu bamanyerete kuthithia nawo ko tabatu twenda kwambiria na the root cause na nande antu baraba gwatirite ikenda nande tweta kwariria nande antu bara already together twena acceptance but nande twakinya antu rene tuga batu twe no to twize tutumba kukama na solution kana gutetheria ntura tukwenda kubatetheria ana ntubambere nende ku support kana gakali tukuchenende wetuka kinyantu bariwa sorry wetrimantu bariwa atwekete focus yetu kikana kali muno mwanka tukolo ikana kaka boys na raro the twaria utino ndiribo kigweta kana kaka boys no kana kakali FGM early pregnancies
no tu wikite focus yaku ku support kana kugwatira kana gakali kana gaka izi nkagwete. Okay, very well. Na bomba gwete mkigereya go create space ekubathikira thimone kwa maita jara mengi ukambithiria ikana gakamboi nkwariria ngutetheria especially tanara ura Nairobi universities you ana bara baingi ngwete njara na bara ntethairia itwana tatumboi twatwari yo bathatu bana because naoni atanosia ndemwarini nkagweto na ini munene ko ndi na baba betu tumboi ko neimbize na inkona mantu daraja kwendera kitwana tutu twai tatuizi na nkaigwa rimwe imbiga wa maroro muno especially thairia gintu gikuonekanira and then mwana muthaka akonerwa akathithiru antu bakauga mantu thairia o mabo amenyekana bugakira ki kana thairia injustice happenera kimanoro okamboi utokwaria na ingeraia as much as I can urambumba kwariria na kwaria about the boy child na ndithi na nire bango inyabati ciarairia wow tonto birire kinyabatirika na kuchire bomba kwithira baikungwirwa because ba era atire to yarume we are men men don't cry men don't show emotions men no. By the time ukinya to a point ntomurume ukarande aku open up na wamwa kumutethia ai ukethro take it along nande ikiathiria ni ngumu sana tonto ndirore kwa mtu ndirore goro ukienda go support mwana ukamboi umo support yate because gintu kyo imbio amugurira kana imbio amuthithiria kana batethi ya ikundi to ekoro bathithia ikundi bia bete bo banking bate gwatanira bathithia you know na ndio kethiria it is hard for you go karambe uthugania how are we going to do it but now as yana itukwenda go come up na maybe programs mwakana ijire murungu atutethia tuona mbecha ila tumba gutetheria the men but as yana ora tuthithite it will create that space any man can come bera atanochi atire to the world you're men but to me you're my babies you don't have to be strong to me any man around me you don't have to be strong to be you. Wow. Wintomuru you have tekana na untomurume wina ndamu wina nkoro just become you urambumbo kuringira thimonkerera talk to me. Wow. You don't have to be strong. Wow. Na bationa agintu kiu kiu ikyo akibaga enda tukwarire mantu jegie kana kali kwina mantu twichi no mwaka atumbe kwithira tukiringithi number 1 kwina menstrual hygiene awareness kwina na bari batathomitho mantu jegie menstruation na kinyaba ngibethiri bathomithitwe na aramimbi bari ukethira kwina challenges cha kumba kwithira bakiafford kana bakigwata akintu kireke kwendekendera baintukune chio cha mweri na mno ntere cha buri challenge na ataithirite impact ntere cha buri ankwire bore I place funny kwina mbura kwina gotina mbura tauni na arankoririte tutwire tukiaza irobia msaanda kuma ndemo na kwanza ni kana twetha machindano nkoririte kanisa ya IPCA kinoru tukera na baru irerere ibaru muiro beba mbere na no kwina mpara. Wow. You can understand growing up ukiga wa mantu tajeko ne nyana and because like a month ago the nominated member of parliament eta Madam MUTHONI nareta ageza na irio ne nyamu bunge ukethira nandi ikethira irio ithina ekona na nize antu bau kurime kugo tuma bakona mbecha gutekura mbecha bagaitana cha kugura pads ukethiria i very hard ke mwanora kaninya nyina kuona pad na I conversation ira mbarite na arimo baba ingi ba naraura gweturu irurarera na bore bambira eze tuna thinacha thinera aja gucho ukomba tutetheria thina ira aja juvenene tutetheria ko withairia na all of those mantuja jonde thina yakyo ni kwithira kutina economic empowerment maitajara mainge me included the organization yetu tutatwathithia social empowerment but gutina mtu kwenda kweja kathithia economic empowerment ira bweja patethia gikundi kiki kana ntureze economically
bagaitethia utiumba gucoka kaire agu anto bara baingi bathithagia nikio na siasa bethara bena power over us. Yes. Bako geraira kanini ujunguko kanini ikendo gacoka ariko wacoka kiriwe ringi tonto agutethia buru utemo need. That is the human nature utemo need nandi kugerera but now as yana turenda ku with economic empowerment uratumba gutetheria antu za baba ikenda bomba gutetheria antu beko na economy kema antu za mbecha. That is the real problem everywhere. When I'm better nuje some things Pastor Apostle Mbetharande mutumiria Apostle Joshua Selman yauga when I'm better kwe marombo tiromba nyari mano urairwa kuromba because half of your problems imbia ko mbecha icho thina kimantu ja jonde tonto gukethera kwina mbecha tutethera twistragura mantu ja pat tutethera twistragura mantu ja irio tutethera twina antu bena mental breakdowns tonto bara bengi mental breakdown gutina irio ndinana batere kuria school fees mte kwani batere gwitavwega all of those things twategera tukona ni hata tumba gutethia antu economically bomba go stand. Akwina na baraba tumba kabisa kwa fund funds intrava intukune chio cha mwiri na watrima kinyaki mimba akana muyema ingere yakumba kwithira ana bakigia baregia maubetete guchwa mimbi tubecha tokumba kwithira tubatethia akinyaki iri kura funds babu nende ure organization ya yana apart from kumba kwithira bugichumiria ana kutetheria na rabu kumba kiri kwa yana funds etawuro chio tumira ni bibingi bo bakwithira bukibuthikana abwe na opening ya kumba kwithira bukiwatana mimbi na any other organizations ira chikwenda gutetheria akirutereru turenda go create I'm forgetting the name ara parts chikethera chiri accessible na kiu again tukira ethra ne bill kana leaders batu batere ko bagwata mateka especially the women leaders ekurukithwa if nini izi tata antu batumaira rira ba condom chakutuma nduwewe so I can use the word condom I was avoiding kana mebira mebira ni kweja na freely na that it is oigwa mwere kuthithia iroko it is free. What about sanitary pads area mwari lazima ona wow at least dena mtu akuran my akuread akirie kwa nchira mperi muthoni duari yuara linda for 10 minutes number 1 sanitary pads free condom 1000 because sanitary owanije kweno weta kweno twetere ana batizinya pads imbire kana na ana ntore we kuruti makuruje pad imbi literally ko baritana pad nimbi na dhaire be menses chao ugakarate uwere mtomo yani orionekana funny nya utukuonekana uri mtomana na menstrual period is the pride of a woman of every woman ukethira batize pad imbi batize ubatere kuthithia that season ko we are looking how we can be able to have the pad drive ikienda tukabana nkaira pad skuru tukambire na skuru ile kethira a seasonal. And then also how tomba go come up na reusable sanitary pads. Wow. Na ndethe na nire roje. Rako rithambia. But again, ukethira mtu na kuona roje ra kora nguo ikomanisha reusable sanitary pads akathambia. Thena au mwanga utore finances. Wow. Tomba ko the reusable sanitary towels because ukethira kuona by the time the policy changes na bina mbidi the pads ya free ekethra take a lot of time na pad da 85 but it kura yari 50 85 na ndiko na 85 it is a lot of work na ndit but to kona ina we ratumba kuona finances to carry the reusable sanitary pads umba gututetheria muno iriaka ethriga towel kana thithu na ure bateri kodithio na cotton kana different things and then baka miura kana kwe cups chetharo irio but nande cups it is hard tontu yana but nande the women they can be able to use the cup but again because of nara mtu akuririte weto nenkira mtu the cup akaona yaka ukwenda mura thank you na ndio kuona kile omba kutumirite is either the pads kana the reusable one the reusable one
the idea is there, but the money is the issue. Wow. And now, Madam Lisper, kuma we kwambire this organization, ingwet kenwita netie na nwitite maybe kimaskuru mwanya na nuonete kanya ka kuliungira na kwaraniria anari kathumba. Kaitane kaka their menstrual periods. Do you think ni bakuthire ki affect maybe kinya kithomo kiao ikaloa their self esteem and to kinya thai in this generation no trima kire skuru omweri akwina mwana oraiji kene omweri no mwanka atire skuru ja ntukuira tu omweri no mwanka mwana orari akuya skuru. Do you think ni bakuthire ki affect mwana omwari kiruterwa kithomo na kinya na kiruterwa kutira self esteem wene kumba kuthire kinama in one way or the other? Buru kabisa na nyate kithomo aki nya mtu yangu gene ko babo kupitana yabo ngo gene batoka menya kinyata certain day mtozo akaura for like 3 days 2 days because the menstrual periods is in a lot of pain na maitajara mengia na baba baka mi skuru baraba inge ba misa titontu ba murimo ikwethro atena pad egwekire ja skuru. So ukethira agento kira ntoba kethira balanite for 3 days na kobo beta for 1 week. Mwana ojo by the time I catch up ikethira chukite a lot of time. Na nitherwa ina shame. Especially kiana ba skuru. Na nyatio wake kwe mtu ndonera kiri experiment ena mwari ena ndamu na jojo na nukuona antura bomu matoka bomu weba na kumatoka na rimwe nya mtu agetaka kugura sanitary pads witha nawa inyaweta supermarket no ingiro na ngatheti nikiro ni thero why niki bateri and then condom chekeri awo ite kwithwa but the pad chithaniro no were baba kwa kugurere pad na we baba kana nyamukuru ku na we mwana omware nege ntuke it is natural atwetheriria ikithero but I think also urendereri baba kwa na tanosia I think ndona a big deal because my dad will go teta supermbora no kwenda ambira ije nyonjega ambira jukia so oni ntona the shame but again ona mtu yani ogwenya more oni ntitha ndamegora no mbitemeka matete nanjara because we need to stop making it look like it is a shame. It is not. It is the pride of a woman. Ukiona ikuona de mukaka mili. Sorry for the lack of better word. So it ne create ni ye mono kiana ba. Na nuite nyana ba campus baraba inge batona better. Sanitary towels. Because I've had of opportunity with Mount Kenya University, JKUAT, Catholic University, and some other universities. Nande naana in different universities. Neighbor mewakuona. Ko ukona tikiana kiba high school. Nya ore mtu akuendelea newe become a big challenge for them. So me the only thing that I can advocate for ni party chia free. Wow. Ichi free buruk kabisa buruk because ora maisha ja kwendera no the currency gwetekeja strong na niwe kwenda kwethi yake kana ikenda yumba kwa accessible to every woman the tariff na nini ile ikonenkanirwa ki other companies ika reduced ikena nande ethere yuma chiringi 75 yumba kuma chiringi 30 kana chiringi 40 ikena the manufacturer baraba kuthithia but ikethera bena a lot of money that they are using to invest on this thing na nije bakendia taleza price baget a loss nije nyabaka nenkirwa some policies ile ko batetheria ko bakat some tariff ikethera is a chiringi 30 at least everybody kana not everybody half of the people the issue kethre kodira kuaga sanitary pads. Okay. Madam Lisper uwenende ukarata person na mwene engwataniro ya yana ni haratumbikia kuambiriria rwaria rwatiri periods as in tekintu kia ukira kana tekintu kia ndoni no tukinya sometimes kurikana tu skuru kurio twe yakwe wa sanitary pads ahana ba boys baingawa twati wari akitukaigwa in a room tukanengero tukaithaniro twakonjaniro bro kwa cheko jana kwa until today kinyo kya witandukene ugeta kora wito kaura ukaithaniro baya wakonjanirwa. How should we engage kana kwambiriria at this conversation ya atiriri periods
ikintu kira si kitu kubwa, si big deal. Kinya ndrato weta kuchiura, it should be open. Utibati ku make it unimbi bwana ndi nkomeura nikiwa less of a person. Yani there is a way we bakwa kinya ndra we pillions ne chiaku. Kwanza ka mistake ya kwa happen ikaumira. Oh my god. School teta for a whole month. No to no kuiva Anthony na no to bora okirire yethe yumirite nguone antu bakuthekela sana. Na muno boys, this conversation ya periods kabisa tukamenya menstrual cycle ni kitu ya kawaida, ni kama kunywa chai, kunywa maji, as it's normal. Tubati kuambiri this conversation ina tubati kuambirire kenda at least akinya tukiambirire kuga atiri endire kinya mwana o myako ina achiari kwina na bethera by single by na single parent na ni by the endire mwana mwari akinya those days atipo Anthony ya uface ile amwira dadi kukariona na una me I remember endira ndakinyere kaita kau ndatuire any other means cha kubwithia ndachia na inkinyire to pass through high school na tutumira twathira na bando I'm still on my periods ntikomire ku face my mom mwira atiri mom akwina untubuna na I need this nuko mena tandetire na ntiumire kinya kwiri nyamukirinde mutumaki my mother ndandikire karatasi ndetete ndenkira my mom na ndaura no ndona buri untubu nene yakainya nkaurwa. I don't know this conversation ya tureko kila periods tureka kuchona ikiwa kitu big deal ya ere ambiria na ugwe na woni thairia ukona periods ubatere kwithira